Bolesławieckiego Bochówka imienia Szarych Szeregów, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Oberlausitz, Stowarzyszenie Byłych Żołnierzy 62. Kompanii Specjalnej Komando oraz nasi przyjaciele i sympatycy niezrzeszeni. Dziękujemy bardzo za udział, a dla dzieci mamy jeszcze małą niespodziankę. Na zapleczu są rysowanki, kolorowanki o tematyce powstańczej, a dla dorosłych przygotowana przez kompanię Komando wystawa broni z tamtych czasów. Dziękujemy wszystkim za udział.